Politikaya Kurdkiya Bolşevikan de rola Tirkiye. Doktor İsmet Konak. Keyke Rusya'da serra 1970 de sorişi Bolşevikan ameca. İdare Moskova hakkı çaranuştuşe xoda kemnetevayane etnikiyan. Ne konteksti de Bolşevikan diye teşrini peyene 1970 de ju deklarasyon ilan kerdibi. Kurdan Rusya ki sey nasname etniki ne haki grevtibi. Şoriş radıma miyane Bolşevikan u şorişgeran hemberan de cenga sivil Rusya bi. Vakte ne cengi de komara Türkiye ki Roneyay bi. Bolşevikan Kemalistaneke Anatolia'da verva İngilizan u Fransızan tekoşin kerdene hetkariya leşkeri u madi dayibi. Çike inan veşteneke averşiyayişi İngilizan u Fransızan hegle bikeri. La tekliyake no vakt vraziyayı seba Kurdan qed bixeyr nebiyi. İdareye Ankara heteke ra Bolşevikan ra pişti gravtene. Heteke binira pey Kurdan da kay çerexnayane. Aye zayaneyeke Kurdi azadi vazene. Ne konteksi de mabeni hükümeta Moskova u Ankara'da şiyes adare 1920 da peymana Moskova amaya imza kerdene. Na peymane mabene inan de sey peymana brayiye u embaziye saybiyene. Goreye bende heştena peymaneke eke zerrede teberde jukes yan grup inan re gefi buano her de idareyi paşti nedanoci. No vakt ma zanemeke koşkiride xoverdayişek ameca. Hatta deryay siyara Topal Osman ki seba pankerdişe xoverdayişe şibi koşkiri. Goreye ideayan çekeke bi deste Topal Osmani amey bi xebitnaye welatê Sovyetan ra bi. Nota û Başirê Kurdistanê da Şeyh Mahmud Berzenci serê wedernayî bî. Sereke jûyiyê Sovyetan Leninî re çend mektubê Rûsnayî bî. La eynê mektuban bê cewab vera dayî bî. Oncina wextê xwerdayişê Şeyh Saîdî de Bolşevikan fikrê Kemalîstan seveknayêne. Goreyê înan İngilîzan no xwedayiş organize kerdibî û tevgerê Şeyh Saîdî senîniya feodalî antene. İdareya Moskova û Ankara mabenê jûbînan de serra 1925 da peymana bîne imza kerde. Goreyê na peymanê eke qewetek herîşê înan ra jû bikero ê bêhêt manene. Na peymana ra tepiya de hetan têkiliya xwe aver berdî. Serra 1927 de mabenê înan de peymana ticariye imza biye. Sayeyê na peymanê jûyê Sovyetan hewt bajaranê Tirkiye de hekê akerdişî temsîlkariya ticarî girewt xwe dest. Bolşevikan na peymana seba bazirganiya Xosey pencera yaka hava dane kabul kerdibî. Çikê berhemeke ameyî bî viraştenê sayeyê Tirkiye şiyenê welatê Rojhilatê Miyanî û Balkanan. Goreya fikrê me peymana serra 1927 Rijiyayişê Kurdistanê Sûrî les kerd. Bi taybetî Tirkiye zav ısrar kerdenê. Ne kontekstî de nameya Mir Cafer Bagirovî yena xebitnayene. O raver sey serekê îstihbaratê Azerbaycanî vezîfadar bî. Serra 1920 ra tepiya sey sekreterê hemeyî ya Partiya Komûnistanê Azerbaycanê Guriyay bî. Goreyê tayê îdiyan lobiyeke Moskova de bi destê Mir Cafer Bagirovî ameca. Rijiyayişê Otonomiya Kurdanê Sovyetan ser o tesîr kerd. Vedardişê Kurdistanê Sûr radıma derhekê Kurdanê Sovyetî de zordayişê hukma Tirkiye zêdiya. Sey numune serra 1925 de Wezîrê Karanê Zerreyan Şükrî Kaya bi maslahatguzarê Sovyetî re Ankara qise kerd. Uca de tayê heqê Kurdanê kê sey rojnameya Riya Teze û wendegeheke mamoste resnenê rexne kerdî. Şükrî Kayayî vato heqeke îdareya Moskova daye înan tesîrê Kurdanê kê sînorê Tirkiye'de manene kenê. Wezîrê Tirkiye nê tehetemayîşê ku dê peymaneke raver bi imza bibî ardo rojevê. Goreyê fikrî Şükrî Kayayî hekeke Kurdanê Sovyetan girewtî hemberê peymanan ameyene. Oncina serre 1925 de diplomatê Rusyayê Ermenistanê Neymark raporek Rûslan û Moskova. Nê raporî de derhekê pêşniyazanê di Tirkan de tayê malumatên dano. Goreyê nê raporî diplomatê Tirk Yilmaz ki wendegehanê pedagojî rexne keno. Yilmaz vanoke nê wendegehan de zav wendekarî mezûn bene. Neyra teber SBI'şê rojnameyanê Riya Teze û Sovyetskî sey dişmineyê vîneno. Çi heyf ke serranê 1927 de Riya Teze ame padayene. Sinifê rojvîran zordayîş di û wendegeheke ziwanê kirdaskî de ders dayenê oncina
amê padayenê. Tayê Kurdî, Ermenistan û Azerbaycan ra nefî bî. Vatişê Karl Marxî xwe vîr ra mekerîme. Şarê ku şaranê binî pankeno, azad nebeno.